Abanye abantu basebenzisa le method kuthiwa yi-FOIL ukuqinisekisa uba uphindaphinde zonke ii-terms. Sebenzisa eli hlobo le-FOIL ukuphindaphinda u-3x plus 2 kunye no-5x thabatha 7. Mna ke andingomntu othanda uyisebenzisa le-FOIL, eli hlobo le-FOIL, ngenxa yento yokuba ayibonisi uba uyayiqonda le nto uyenzayo na. Ibonakala ingathi uyankqaya nje, wenza nje, ulandela nje ihlobo layo. Kodwa masiyenze kwenzele niyibone. Yenza umsebenzi wakho lula kodwa. U-FOIL masimbhale uthetha ukuthini? FOIL. F uthetha ukuthi first, first u-F. U-O uthetha ukuthi outside. U-I uthetha ukuthi inside, ngaphakathi. U-L uthetha ukuthi last, ngaphandle, okokugqibela. Fanele ukhumbule ke uba ithetha ukuthini zonke la magama e-FOIL. Masike sisebenzise ke hlobo kuphindaphinda ke ezaa terms zimbini. Sino-3x plus 2 ophindaphindwe no-5x thabatha 7. 5 5x thabatha 7. Sizawuqala ngo-first, ngeyokuqala F. Sizawuphindaphinda ezokuqala ii-terms, 3x no-5x. Sino-3x ophindaphindwe kunye no-5x. Siye ku-outside, ngaphandle. Sizawuthatha yokuqala siyiphindaphinde neyangaphandle. Sithatha u-3x aphindaphindwe kunye nothabatha 7. Sizasinika impendulo plus 3x ophindwaphindwe nothabatha 7. Siye ku-inside ke ngoku, ku-I, ngaphakathi. Sizawuthatha, masiyenze ngebala elihlaza, sithatha u-2 simphindaphinde kunye no-5x. Sithi plus 2 ophindaphindwe no-5x. Siyokugqibela senze u-last ke ngoku, eyokugqibela. U-2 ophindaphindwe nothabatha 7 plus 2 phindaphindwe thabatha 7. Sifumana ke loo mpendulo apho. Masibhale ngokutsha, saba no-3x ophindwe 5x ngu-15x squared plus, okanye masithi nguthabatha, ngenxa yento u-3 ophindaphindwe nothabatha 7 ngu-21, negative 21. Kushiyeke u-x, 21x. Sibe no-plus 2 ophindaphindwe no-5 ngu-plus 10. Ima ke ndizayibhala ngabala luhlaza nayo, plus 10x. U-2 ophindaphindwe nothabatha 7 negative 14 ke ngoku. Masibhale ke, sidibanise i-like terms. Sinothabatha 21x plus 10x, okanye 10x thabatha 21x uzanika u-negative 11x. Mandibhale thabatha 11x. Sibe shiyekele ngoku 15x squared thabatha 11x thabatha 14. Simbhale thabatha 14. Sisebenze nje eli hlobo lika-FOIL. Into endifuna uyenza undibonisa enye uhlobo engoku le-distributive property esetyenziswe kabini. Mandibhale ngokutsha ke ingxaki. Siba no-3x plus 2, 3x plus 2 ophindwaphindwe no-5x thabatha 7. Into esinoyenza ngosingathatha la 5x thabatha 7 wonke simphindaphinde no-3x. Yima ke, ingathi ayizundibonisa kakuhle, mandiyibhale kakuhle ukuze niqaphele le nto ithethayo. U-5x thabatha 7 wonke simphindaphinde no-3x, ogqiba kuthatha u-5x simphinde kunye no-2, 5x thabatha 7 siphinde no-2. Masiyenze ke le nto kwenzele niyibone sifumana ntoni. Sizawuba no-3x ophindaphindwe no-5x thabatha 7, thabatha 7. Sibe no-plus 2 ophindwaphindwe no-5x. Make mandibhale kaphinde kahle. 2 ophindaphindwe no-5x thabatha 7. Loo nto ngoku izasinika bani? U-3x ophindaphindwe no-5x, sizawufumana impendulo 15x squared mos lowo. 3x ophindaphindwe nothabatha 7 uzonika uthabatha 21x ke lowo. Thabatha 21x. U-2 ophindaphindwe no-5x, ndiyabhala nje, ndisebenzisa nje i-distributive property kuphela kabini. U-2 ophindaphindwe no-5x uzawunika u-plus 10x. U-2 ophindaphindwe nothabatha 7 uzawunika uthabatha 14. Le iyafana ke nale impendulo ngoku njengokubona. Akho kwamahluko ke, distributive property kunye ne-FOIL, ufumana kwa impendulo enye.